بسم الله الرحمن الرحيم. И жоьжахати хьаллуьйтуш дуккха аяташ ду Къуръан тӀехь, вай дерриге дуьйцун девр дац, вай делахь цхьадолу аяташ хьахор ду хӀокхуьнга. И жоьжахати тӀехь долуш долу даар хӀун ду те? إن شجرة الزقوم. Закъум бохуш дитт ду боху, закъума, и дитти стом бу иза. И дитти цӀе ю иза. طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. Иза АллахӀ Дала бохург ца динчеран яам ю-кх иза. Иза керстанех яам ю-кх иза, жоьжахати чохь иза. И муха яам ю аьлча, цуьнан стом а иза кийрахь кхехкар болуш. Цхьа гуттар а шен кхехкарехь чеккхен кхаьчна долу хи санна кхехкар долуш. إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. Жоьжахати уггар бухалара хьаладолуш дитт ду и боху. طلعها كأنه رءوس الشياطين. ШайтӀа гина хьан гина? Цхьанне гина а дац шайтӀа. Делахь АллахӀ Дала куц хӀоттийна-кх вайна цуьнан. Куц хӀоттийна бохург ду, масал далийна-кх вайна. Цуьнан стом а и шайтӀан кортош санна бу-кх уьш аьлла. Вай кегий долчу дуьйна, вай кхиочу хенахь, и шайтӀанах кхера кхиош ду-кх. И ирча хӀума представлять делла-кх вай даиманна. Дуьхьал хӀуттучу шайтӀа уггар ирча хӀуманца бен ца го-кх вайна иза. Цундела АллахӀ Дала вайна дойуш долу сурт царна боху иза. И муха ду, и кханалерчу къематдийнахь бен хуур долуш дац, АллахӀ Дала и ма хаийтойла вайна. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. Цара и стом буур ма бу цара, биъ ца Ӏаш, шайн гайнаш юзур ма ю ша церан боху. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. Суратул Вакъиа. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. ХӀай тилабеллачаьрга боху. المكذبون, АллахӀ Дала бохучун харцо йина, пайхамарна харцо йина, АллахӀ Делан Къуръан харц дина, цунна инкарло йина, цунах ца тешаш болчарна боху. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. И закъум бохучу диттера стом буур ма бу аша боху, فمالئون منها البطون. Шайн гайнаш и стоьмаца юза-юзур ма ю аша боху, فشاربون عليه من الحميم. И кхихкина долу хи, и цуьнан тӀемера ма ду аша боху, فشاربون شرب الهيم аьлла. شرب الهيم хӀун ю? Гуттар хьагъеллачу хенахь эмкало муха молу хи? Гуттар дукха молу-кх цо иза. Цу кеппара масал далийна Дала. Иза гуттар хьагъелла йолу эмкало хи муьйлуш санна хи мийр ма ду аша боху. АллахӀ Дала лардойла вай царах. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Молуш йолу церан малар хӀун хир ду цу чохь боху. Шайна хи дехкачу хенахь жоьжахати тӀехь болчара, царна хи лур ду боху كالمهل, кхихкина детта санна, يشوي الوجوه, и улле далича, юьхьаш церан марца а молуш, بئس الشراب وساءت مرتفقا, ма вон малар ду-кх церниг боху. ويسقى من ماء صديد, аьлла кхечу аятехь. صديد, нокъ ю иза. يتجرعه, цо и мийр ю иза боху, къурдаш деш, ولا يكاد يسيغه, делахь и мала ца луш. ويأتيه الموت من كل مكان, массо а агӀо валар тӀедогӀур ду цуьнан, وما هو بميت, делахь лийр ма вац и цу чохь боху. ومن ورائه عذاب غليظ, делахь гена мел долу Ӏазап, кхин сов долуш Ӏазап хир ма ду цуьнан боху, АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и закъуми цхьа тӀадам хӀокху дуьнен чу баьлча, хӀокху дуьнен чохь болу ахӀлани Ӏар дохор ма дара боху. ТӀаккха и чохь болчеран и даар хилча муха хир ду-кх иза? Мел ирча хӀума ду иза. Иза жоьжахати тӀехь болчу ахӀланна мацалла тӀейойтур ю боху Дала. ТӀаккха: فإذا استغاثوا أغيثوا بشجرة الزقوم. Яам цара ехча, закъума диттера стом хир бу-кх царна боху. فإذا أكلوه غلى في بطونهم. Иза кийрахь кхехкар ю церан боху йиъчул тӀаьхьа. كغلي الحميم, кхехкаш долу хи санна. فيسقون, тӀаккха хи лур ду царна боху. И луш долу хи, кхехкаш долу хи хир ду церан. إذا أدناه إلى وجهه شوى وجهه. Иза юьхь герга даличу хенахь, и юьхь морцар йолуш. فإذا شربه قطع أمعاءه. И меллачул тӀаьхьа церан юьхьаш этӀор долуш. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم, боху АллахӀ Дала. Довха хи малор ду царна, церан чоканаш этӀа еш. Делахь а иза жоьжахати тӀехь болчу нахана иза хьолехь шаьш болушехь арабовлор ду царна. Цундела и чохь долуш долу тӀехӀоттина долу маликий дуьйхур ду-кх: «Я АллахӀ, ХӀай Малик аьлла цӀе ю цуьнан, Аллахе тхо дай алий дехахьа аьлла. Делахь царна луш долу жоп, гуттар хан яьллачул тӀаьхьа: «إنكم ماكثون», шу цу чохь совцар долуш ду шуна. «لقد جئناكم بالحق», боху Аллахь Дала цаьрга. Ша шуна бакъо ма еанера боху. Бакъо хӀун ю? Къуръан ду. Пайхамар суннат ду, бусулба дин ду. Къуръан дуьйцучу хенахь Аллахь Дала Къуръан чохь: «قل هو الحق من ربك», аьлла. Ахьа ала пайхамаре, хьан Аллахь Делера бакъдерг ду кхара алий. ХӀокху جملة اسمية, именное предложение хӀунда ялийна? И Къуръан дуьхьал долуш долу хӀума ша дерриге батӀил ду иза, нийса дац иза. Амма Къуръан ду нийса дерг. Нагахь санна Къуръанца догӀуш дуй муьлхха хӀума, иза къобалдийр ду вай, Къуръан дуьхьал дуй иза, тӀаккха иза батӀил хуьлуш ду. «إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون». Делахь бакъо езаш хӀума дацара шу боху дукха дерш. Юха Аллахь Деле доьхур ду-кх цара шаьш арадаха аьлла. «ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين». ХӀара хӀокху чохь Ӏар колаелла-кх тхуна хӀокху чохь боху цара. «وكنا قوما ضالين», тиладеллачу нахах ма дара тхо. «ربنا أخرجنا منها», хӀай тхан Дела, арадахахьа тхо кху чуьра. «فإن عدنا فإنا ظالمون». Нагахь санна тхо юха хьуна инкарло еш тхо дӀахӀиттахь, тӀаккха тхо баккъала зулам динчарах ду-кх тхо. ТӀаккха Аллахь Дала луш долу жоп хӀун ду царна? Дуккха хан яьллачул тӀаьхьа, масийтта шо даьллачул тӀаьхьа: «اخسئوا فيها ولا تكلمون». اخسأ бохуш ду, жӀаьле олуш ду иза. ДӀасаца олуш, жӀаьле бе олуш дац иза. Делахь уьш сийсаз беш боху Аллахь Дала: «اخسئوا فيها», дӀасовца, «ولا تكلمون», кхин къамел ма делаш де. Иза чохь даиман а хир болуш бу уьш. Аллахь Дала царах ма дойла вай.